Luk bung 11 cang 27, 28nak. Luk bung 11 cang 27, 28nak ka run siar ding. Jesuh in hi thu a sim ṭheh tikah misenpi lakih nunau nu pakhat in Jesuh cu, "A lo hringtu le a lo tuamhlawmtu nunau cu mi thluasuak a va si so," tiah a ti. Jesuh cun, "Pathian thu a thei ih a thlun taktaktu pawl cu mi thluasuak an si sawn," tiah a ti. Jesuh cun, "Pathian thu a thei ih a thlun taktaktu pawl cu mi thluasuak an si sawn," tiah a ti. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in kan sungzate hrangah thluasuah an peksak hram seh. Amen. Thlacamnak kan nei ding. Bawipa, kan lungawi tuk lawmmam. Kan dam sung caan tawite ah hin taksa, thinlung, thlarau ih na thluasuahnak famkim kan hnenih a thlen theinak dingah tuisun ah Ca Thianghlim in in simmi, in zirhmi thulunnak thupit zia hi kan zaten in theihter awla cutiin na thu thlun ih na lungtongtu kan si cio theinak dingah hi kan sermon ding le kan nunnak khal na kut sungah rundamtu Khrih hming kan lo hlan, kan Pa, kan Pathian. Amen. Thulunnak hi a thupi ngaingai ih Pathian ih thluasuahnak, malsawmnak a phunphun kan co theinak tawhfung vek hi si tiin von sim ka duh. Tahṭhimnak ah innsung pakhat ah hlawnthil mankhung, sui le ngun thil ṭha tampi khi a um. Cumi sungah khan vong lut in cuih thil pawl kha na lak ngah, na co theinak dingah cun a onnak tawh kha a ṭul. Cuvekin Pathian ih thutiam Baibal sungah hin a khat ih, cuih Pathian ih thutiam a humhimnak, a lamhruainak, a thluasuahnak, a khaisannak, kan phu lo thil ṭha hmuahhmuah kan ngah theinak ding ih tawhfung vek a simi cu tuisun ih kan thupi thulunnak hi si. Khatlam zawngin kan rel asile Pathian fa kan si ko nain thulunnak kan nei lo ih thuthlunnak kan nei lo asile khatlam zawngah Pathian in thlaw in suah duhmi tampi khi thlaw in suah thei lo. Israel fate tlunah kan zoh asile thluasuahnak si loin camsiatnak khal an parah voi tampi a thlen thu kan thei. Ruangah tuisun ni ah thulunnak cu ziang vek a si? Pathian thulunnak nei thei dingah ziang a ṭul? Cuih Pathian thu a lungtu, a thluntu fanu fapa parah ziang vek a thleng ti kha nazi caan tawite sungah Pathian Thlarau Thianghlim rinsan in ron khum thei ka tum ding. Asilen kan thu ah kan lut cih hngal ding. Pathian thulunnak asilolen thulunnak kan timi cu ziang vek a si, ziang si a umzia? Thulunnak timi cu Pathian thupek, Pathian ih fialmi tuah suak lo le thlun tinak a si. Curuangah thulunnak, Pathian thuthlunnak kan timi cu Pathian ih thupekmi, na theihmi kha ngai men si loin, thinlung te aw ti men lawng si loin, a tak rori ih na palsuah, a tak rori na hmansuah, a tak rori na tuahsuahnak kha si. Cumi kha Baibal in thulung, thuthlun ti a simmi si. Matthai bung 21 cang 21 in 28 ah khin kan Bawipa Jesuh Khrih in tahṭhimnak hitin a sim ih, milian pakhat hi a um ih a ti. Cuih milian pa cun fapa pahnih a nei ih, cuih a fapa pahnih hnenah cun sabit hmuan ah hna va ṭuan dingah an pahnih in a fial veve. A hmaisa ah cun a upa sawntu a fial ih, "Ka fapa, sabit hmuan ah va feh aw," tiah a ti. A fapa upa sawn cun, "Ai, ka duh lo," a ti. Asinain neta ah thu a ruat, a ruat ih a lung a sir ih a ti. Lo ah a va feh sal ih hna a va ṭuan a ti. Fapa nauta sawn ah nidang ah, "Ka fapa, hmuan ah va feh aw, sabit hmuan ah," tiah a fial sal ih fapa nauta sawn cun, "Aw, ka pa," ti. Asinain a feh lo. Cutikah Jesuh in tahṭhimnak a sim tikah, khai fapa unau pahnih lakah khan a pa ih duhnak a tuahtu, a pa ih thu a thluntu, a pa ih lungawinak a tuahtu zo deuh a si, tiah a suh tikah mipi pawl in, "Fapa upa sawn a si," tiah an ti. Jesuh in nan ti dik a ti. Pathian duhnak, Pathian thu, Pathian ṭongkam kan theih ih a tak rori in kan theihmi thu kan nunsuahpi ih kan hmansuah ciah, kan tuah ciah kha Pathian thulung, Pathian thuthlun ti Bible a simmi si. Cumi cu Bible hin a ngai thupi ngaingai. James bung 1 cang 22 in 25 khal kan von zoh a si len, a thu kan theih tak ah a tawk tiin um men hlah uh a ti. Voi hnih khat cu mi theih lo mi theih, mi hmuh lo mi hmuh, mi hnak ih theih thuk si tla khi nuam kan ti. A thupi ko si, mi theih lo mi te von theih ngah. Asinain Bible in a thu ka theih tak ah tiah a tawk ko ti men hlah uh a ti. Cutiin a thu ka theih a tawk ko kan ti si le Bible cun nanmah le nanmah nan bum aw a ti. Nan theihmi kha a tuah suak tum sawn uh a ti. Curuangah theihnak hi a thupi tuk nain theihnak tiang lawngin kan tawp hrih. Theihnak tiang lawngah kan cawl hrih, kan hna a ngam hrih a si len mah le mah bum aw level fangah kan um lai. James in a simmi cu mi pakhat a ti. Thlalang hmaiah a va ding ih, thlalang ah cun fiang takin a hmel, a sam, a taksa umdan ziangtinkim fiang tein a va hmu. Asinain rei lo te ah hmun dang pakhat a va feh sal ih, thlalang ih fiang zet ih a hmuhmi kha a hngilh thluh sal a ti. Cu vekin a ti. Pathian thu a thei ko nain a tuah suak lotu cu thlalang ih a va hmu aw ih, asinain ziang vek a si timi a hngilh aw saltu vek fang nan si, tiah a ti. Ruangah Bible in a run uarmi cu hitin a sim peh. Mi a luattertu a ti. Cumi cu Pathian thu a relnak si. A famkimmi dan kha a ti, Pathian ṭongkam fel zet ih a zoh ringringtu kha thlun dingah hin thil hi ringring a thupi tuk. Mi a luattertu, a famkimmi dan Pathian thutak a zoh ringringtu cu a theitu men le a hngilhtu men si loin a tuah suaktu a si. Khatlam zawngin kan rel a si len, Pathian thu kan nunpi theinak dingah, Pathian thu vek ke kan kar theinak dingah hin ziang a ṭul ti si len, Pathian dan kha kan zoh ringring, kan bih ringring a ṭul. Na hmuh tammi, na theih tammi, na ngai tammi cu na rin lo sung hmanah hla in na sak suak. Na thinlung ih ummi kha na ṭong suak. Cu vekin Pathian thu bih ringring, zoh ringring hi tawkah cumi cu a hngilhtu men, a theitu men si loin a tuah suaktu a si a ti. Curuangah Pathian thu kan tuah suak theinak dingah, kan thlun theinak dingah cun ziang si, bih ringring, siar ringring kha rak ṭul. Cule Bible in a sim pehmi cu James in hitin a ti, "Cutiin a tuah suak ruangah Pathian ih thluasuahmi a si," a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Cuti ih a tuah suak ruangah timi tiah kha thulunnak ih thluasuah si. A thei ih thluasuahnak a co, a thei ih malsawmnak a dong ti kha si lo. Cutiin mi a luattertu Pathian ih dan kha a zoh ringring ih a thei men lo ih a tuah suak tikah Pathian ih malsawmmi a si. Pathian ih thluasuahnak a parah a thleng, tiah a ti. Asilen Pathian thulunnak, Pathian thuthlunnak a tak rori in kan neihsuah theinak dingah ziang a ṭul si pei? Tuah khan thulunnak timi umzia cu Pathian ih thupek, Pathian ih in fialmi, Pathian ih in theihtermi a tak ih tuah suak ti kha kan ti zo. Cumi kan neih theinak dingah ziang a ṭul? Sim ding tam tak lakah a tawi zawngin pathum te ka lo hlawm ding. A pakhatnak ahcun tizuakzin tuah khan ka rung lut ih Pathian thupek, Pathian ih fialmi, cumi kha thei dingin na hawl in, na bih in na kau ding. Na theih lomi cu na tuah thei lo. Na theihmi kha na nunnak ah nangmah lo ciah neh ding ko cun ziang si? Cui na theih kha tizuat zat men si loin fiang tak ih thei dingin cutawkah khan na ciah aw ding. Curuangah kan Bible kan siarmi ah khan Pathian thu a thei ih a ti ruangah a pakhatnak ahcun na thlun dingmi, na tuah suak dingmi Pathian ih duhnak kha na hawl ih na siar ih na bih ta a ṭul. Cumi cu kan Bible pumpi ah hin a si. Ziang ruangah ti si len, hitin von sim ka duh. Minung cu tuah aw, ti aw, ti thil pakhatkhat kan fial awk tikah hin Kanmah minung ih samnak a tam tuk ruangah hin ṭha kan timi tla kha rah ṭha midang hrangah a si kher lo men ding. Nain Pathian thu le amah Pathian ih in fialmi thil rengreng khi a zaten kan ṭhatnak ding hlir a si, a palh ve lo, a sual dah lo. Curuangah Pathian thu cu a thianghlim ih rinsan tlak a si, tiah a ti. Mi aa khal a fimter. Curuangah Bible in tuah uh, Bible in feh uh, Bible in thlun uh in ti in fialmi zate khi na hrang le ka hrangah a ṭha lomi pakhat hman um lo. Nan cumi na theih theinak dingah cun lamzin um sun cu Bible na siar, Bible na kau, Bible na bih deuh deuh a ṭul. Tu ṭhimnak ah pakhat ten tahṭhimnak, Malaysia ram hi a um ti kan theih ruangah kan ram ihsin kan ra. Malaysia ram hi a um ti thei lo sehla zohman kan ra lo ding. Tui dinhmun ah kan ram hnakin tui dinhmun fangah hin cun kan biaunak hrangah a remcang a sinpi deuh kan ti, nunthap rori khawpin neih thinglung zuar thluh rori in kan himnak dingah kan rak pan a si. Aw, a um ti Malaysia ram kha thei lo ta sehla, Malaysia kan ra ti a um thei lo. Aw, cuvek cekci in Pathian thu, Pathian thupek kha thungai thlakin na bih na siar ding ih, tuisun vek hin na khawm ding, home cell ah siseh, nangmah te khal siseh, na zingzoi ding ih, cutawkah cun ziangha tuah ding, ziangha tuah lo ding ti kha Pathian in lo theihter ding. Kolosa bung 1 cang 9 le cang 10nak ah, hi bangtukin nan thuhla kan theih vete in nan hrangah thla kan cam ringring. Ringring timi te hi thupi tuk ziangkimah hin. Paul in ziangtin ha ti, Pathian in amah ih duhnak theih theinak le a ti, Thlarau ih pekmi fimnak le theihthiamnak in lo khatter dingah Pathian kan dil a si. Curuangah hitawkah Paul in Kolosa zumtu pawl hrangih thla a camsak tikah thil pathum a dil ih pakhatnak ah Pathian ih duhnak nan theih theinak dingah Bible kau loin, Bible siar loin, sermon khal ngaithla dah loin, Pathian hnenah thla cam dah loin Pathian ih duhnak hi kan theih ding zat kan thei thei lo. Ruangah a thupi tuk himi hi Pathian duhnak thei thei dingin Thlarau ih pekmi fimnak, Pathian ih pekmi fimnak, leilung tlun ih kanmah te kan zir theimi fimnak a um. Asinain Thlarau lam thu kha cumi leilung tlun zirnak fimnak in a purban lo. Mi aa ti fim theitu cu Pathian a si. A duhnak kan hawl ih a thu kan thlun tikah khan Pathian in fimnak khal in pe. Curuangah ai a mak lo viau nain khi pa te, khi nu te kan ti, Thlarau lam fimnak an rak kawl ziar ṭheu a si. Bible tlawng tla an kai kher lo tla si men thei, Bible tlawng kai khal an si men thei. Asinain Pathian ih pekmi fimnak kha a duhnak a hawltu nunnak ah a um si. Culen theihthiam theinak a ti. Cumi ah a von sim pehmi cu cang 10nak ah cuticun Bawipa ih duhnak vekin nan nung thei ding kha. Pathian duhnak na theih ta lo ahcun, Pathian thupek na theih ta lo ahcun, ziangtin so Pathian duhnak vekin na tuah thei ding? Na thlun dingmi, na tuah dingmi na theih hmaisak ta ṭul. Culawng hman si loin, cui na tuah dingmi kha, na thlun dingmi na thei a si len, Bible a sim pehmi cu amah lungtong zawng khan nan tuah ringring thei ding ti lala. Curuangah amai duhnak kan theih, cule amai lungtong zawngin kan tuahnak in a thlun thei. Cusin kan siar peh a si len, cuti nan tuah tikah nan nunnak in rah ṭha a phunphun a rah ding. Pathian duhnak thei loin, Pathian thu thlun loin rah ṭha na suah thei lo, ka suah thei lo. Cule Pathian nan theihnak ahcun nan ṭhang ding. Thil pathum hitawkah kan hmu si. Curuangah na rah ṭha, par ṭha na nunnak ah a rah suak ih culawng hman si loin nangmah rori khal na ṭhang vivo. A pahnihnak ah Pathian thu kan thlunnak a si lo, Pathian thu kan lunnak dingah ziang a ṭul ti si len, Pathian in a lo duhdawt taktak ti hi na zum ngam a ṭul. Himi a thupi ngaingai. Pawnlang zet le puan zetin Pathian in in duhdawt ti zumi a theih. Ziangahtile kan sim tam tuk. Asinain nunnak taktak ah harsatnak, buainak thil pakhatkhat kan ton caan ah mi tampi in thu an suh ṭheumi cu kan parih hi vek thil cang hi, kan tonmi pawl hi Pathian in in duhdawt taktak pei maw tiah thu an sut ṭheu. Curuang Pathian thu na lunnak dingah cun Pathian in a lo bum lo. Na siatnak dingin voikhat hman khua a khang dah lo. Na ṭhatnak ding hlir in rem a ruat ti hi za ah za na zum ngam tengteng a ṭul. Pathian in i duhdawt taktak ti hi na pom ngam a ṭul. Rom bung 8 cang 28 khalah thil ziangkim ah amah ih a duhdawtmi, a kawhmi pawl hrangah cun an ṭhatnak dingin Pathian in rem a ruatsak. Na ṭhatnak dingin Pathian in na theih lo lai caan khalah hna a ṭuan ringring, rem a lo ruatsak. Damlonak khalah a si men thei, harsatnak lak khalah a si men thei, tluan lonak lak khalah Pathian hin ka parah thil sia a tumtah dah lo ti hi na zum ngam tengteng a ṭul. Cutikah khan a thu na thlun thei ding. Pathian na rinhlelh phawt a si ahhin cun a thu na thlun thei lo ding. Isaiah 49 cang 15nak ah, nunau in a sungsuak fa a hngilh thei ding maw? A hrinmi fa cu duh loin a um thei ding maw? A nu in a fa cu hngilh hmansehla, kei cun ka lo hngilh dah lo ding, a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Pathian sangtu ahcun duhdawtnak hmuahhmuah lakah duhdawtnak sang bik a neitu hi nu ih duhdawtnak si. Pathian duhdawtnak thaw hman in ṭhim a si ṭheu. Cutluk ih a sangmi an ei, an in ai, an nunnak rori an hnawi ti fawh tahratin fate a cawmtu an si. Cu hman cun nu in an fale an hngilh caan a um si. An fale an mi hnen ih an pek caan hman a um a si. Cu vekin um khal sehla Pathian ziangtin ha ti, kei cun ka lo hngilh dah lo ding a ti. Ruangah Pathian thu na lun theinak dingah, na thlun theinak dingah hin cun Pathian hin i duhdawt taktak a si ti hi na nunnak ah rinhlelhnak tinti hrik tiatte khal um loin fiang zetin na pom a ṭul. Jeremiah 29 cang 11nak ah nan hrangih tumtahnak ka neihmi cu keimah lawngin ka thei. Tumtahnak ka neihmi cu siatralnak si loin mi neinung nan sinak dingah a si. Cuih tumtahnak cu nan ruahsannak le nan hmailam hrang a si, tiah a ti. Curuangah a pahnihnak ahcun Pathian in ka hrangah hin a ṭha bik in rem in ruatsak ringring a si ti kha na pom a ṭul. A pathumnak ah Pathian thu kan lun theinak dingah a thupi zetmi cu ziang ha ti si len, nangmah in Pathian na duhdawt ve a ṭul. Ziangah ti si len, na duhdawtmi le na upat na ṭihzahmi thu cu olten na thlun. Ziang ih na siar lem lomi, na upat lomi cu thu ṭha ṭha rel mengmang khal sehla, na hnasung le na nunnak ah thlun tumnak a um lo. Curuangah Pathian thu na lunnak dingah hin ziang a ṭul ti si len, amah na duhdawt ih amah na upat a ṭul. Ṭongkam dangin kan rel a si len, Pathian thu kan thlun, Pathian thu pek vekin kan nung, a har a si hmanah kan tuah timi khi kan ṭong suah lomi Bawipa ka lo duhdawt kan tinak a si. Pathian fa na si ko nain Pathian thu ih nun na tum lo, Pathian thu kal in na nung ringring, na el ringring a si len, hla cu sak dodo rero hman awla, hla cu ka sak dodo rero khal a si men ding. Asinain Pathian in in duhdawt ti na pom thei lo. Ziang ruangah ti si len, kan duhdawtmi cu an thu kan thlun ṭheu a si. Ruah Pathian in ziangtin ha ti, Johan bung 14 cang 15nak ah hitiin a dungthluntu pawl hnenah, keimah in duhdawt ahcun ka thukham pawl nan thlun ding, a ti si. Duhdawtmi thuthlun hi a har lo hi kan diremnak sawn a si. Khatlamah Pathian thuthlun hi har na ti tuk ih, Pathian dungthlun le Pathian lungawi zawng ih kekar hi har phurrit tuk ih na ruat a si ahhin cun Pathian na duhdawtnak na zohfeng sal a ṭul ding. Bawipa na duhdawtnak hi a san paoh a si ahhin cun ka nunnak tiang pe khal nung la a tling hrih lo na ti ding. Asinain Pathian na duhdawtnak a puan tuk, a mal tuk a si le khawn Pathian na duhdawt thei zik lo. Curuangah Pathian duhdawt timi khi kan nunnak ah ziangtluk Pathian kan rak duhdawt, kan rak upat ti khi Pathian thu kan thlunnak in kan langter rak si. Asilen ka thukhai khawmnak lam zawngin cui Pathian thu lunnak ih thluasuah cu ziang pawl an si, tampi rel ding a um. Cumi lakah a tawi zawng ten pali te ka run rel ding. A pakhatnak ah cun hlawhtlinnak a si. Pathian hin hna hi a ṭuan ringring. Kan hlanah, kan hmaiah a feh ringring. Pathian hnaṭuannak khalah, rawngbawlnak khalah, Pathian in kawhnak ah hin kanmah ten pakhat hman in thlah dah lo. Ziangahtile mi ṭawnṭai, mi cak lo, mi famkim lo kan si ti theitu Pathian a si. Kan tlin ruangah Pathian in in hril a si lo. Mi tling lo kha Pathian in in hril ih amah ih hnaṭuannak ah kanmah kan va tel ve a si len amah in in ti tling cop vivo a si. Curuangah fit tuk, thiam tuk in Pathian hnaṭuan le Pathian thuthlun ih a hrang ih nun na tum a si len na ṭuan ngah dah lo ding. Pathian in hna a ṭuan ringring cumi ah nang khan Pathian ih hnaṭuanmi kha na zoh ding ih, tiin a thu na nunpi ciah a si len, cutawkah a pakhatnak ah Pathian thulun a hlawknak cu hlawhtlinnak a si. Tawi zawng tein ka run siar ding ih, Joseph ih nunnak ah Semtirnak bung 37 cang 12 in 30 lam kan zoh si len, a pa in a u le pawl kha an tuukhalnak ah va feh ding le ziangha an boruak ti va thlingthla dingah a fial ih, Joseph cu a va feh. A thuanthu kan zoh peh vivo a si len, cuih pa ih thulunnak a si in a neta ahcun Egypt ram Prime Minister dinhmun ah Pathian a ret a si. Thil fate khal ih, thuhote khal ih, sual fate a simi khal Pathian kan duhdawtnak ruang le kan ṭihzahnak ruang ih kan hrial timi Pathian in a ret tum zet a si. Fate zet kan si ding nain a netnak ahcun tum zet ah Pathian in ret thei. David a pa in a u le pawl ral an donak ah na u le pawl ziangha an bang, laksawngte le ei in tete tla pe dingin a fial ih a el miah lo, a va ih ruah lopi in an ral Filistin patumpi Goliath a va hmu ih Pathian in a hmaika ah khan mission tum tak a va tongter. Cuṭum ah amah lamah timtuah awknak a um cia lo nain Pathian in hlawhtlinnak, nehnak ropi tak a pe a si. Maw, khatawk khalah kan hmu lala. Cule kan Bawipa Jesuh Khrih hi Filipi bung 2 cang 8nak ah Pathian thuthlun in a ti. Thinglamtah thihnak tiang a tuar a ti. Pa ih thu kha kan Bawipa Jesuh Khrih rori in a nunnak liam tiang rori in a thlun. Ṭongkam dang in kan rel a si len, Pathian thuthlun, Pathian thu sung ih kekar ti hi a nuam ringring lo, a tluang ringring lo. Nain dam lo caan ah, harsat caan ah, dodalnak, soiselnak a um caan khalah Pathian thuthlun hril thotho kha si. Cumi a netnak ahcun ziang si, hlawhtlinnak, malsawmnak um a si. Jesuh cu a nunnak thi tiangin a pek tikah hmin hmuahhmuah ih hmin cungnung bik Pa Pathian a pe ih, curuangah lei le van ih a ummi hmuahhmuah, khup le kaa a neimi hmuahhmuah kha a hmaika ah an bil ding an khup kha an kaa rori in Jesuh cu Bawi a si an ti leh ding a ti. Hlawhtlinnak a um hlanah Pathian in na nunnak le ka nunnak ah ziangtlukin a thupek kan thlun ti hi Pathian in a zoh hmaisa. Simon Peter kan thei kha, Luk bung 5nak ah zanvar sur an vorh, an hlawhsam. Nain Jesuh a va ih an hlawhsamnak hmun rori ah khan dungthluntu midang pawl thawn lithuknak lamah nan lawng kha malte ṭhawn uhla sur von vorh sal uh a ti. Zanvarte kan vorh nain kan kai lo, Bawipa, sinain na thu in kan vorh ding a ti. Kan hlawhsamnak hmun khalah hin Pathian thu kan thlun a si le khon Pathian in hlawhtlinnak in pe sal ṭheu. Pathian sunglawi sin ko seh. A hlawhsamnak hmun ah khan Jesuh thu in Peter in a vorh le vete cun Pathian in khatawkah hlawhtlinnak a pe a si. Ruangah duhdawtmi unau, a pakhatnak ahcun Pathian ih thluasuah malsawmnak a kau tuk, cumi kha na co ka co theinak dingah hin cun kan theih cincin Pathian thu hi mi in nunpi lo khal sehla, mi in thlun duh lo khal sehla, pumpak innsang in thlun zuam uhsi, thlun cia uhsi, cutawkah hlawhtlinnak a um a si. Hlawhtlinnak cu Pathian thu parih kan dinnak ah Pathian ih thluasuahnak in kan co. A pahnihnak ah damnak. Bible sungah tampi rel ding a um. Naaman ih damnak kan thei si. Elisha in Jordan tiva ah voi sarih dai va bual aw. A va bual mei ih thusuhnak a tuah hniaihniai lo. A netnak ahcun damnak Pathian a pe mei si. Cuih si in kan zoh peh a si len, Luk bung 17 cang 17nak ah miphar 10 pawl kha anmah khal in kan dam lo ti khal an thei, midang khal in an thei ih midam pawl lakah um theinak caan ṭha khal an co ve lo. Cucu Jesuh Jerusalem lam pan in a feh ti kha an theih tikah an zaten, "Maw Jesuh Bawipa, in zaangfah hram aw," tiah thla an rak cam ih Jesuh an beiseinak kha au in an rak auh. Cule Jesuh in a timi cu an zate in, "Puithiam hnenah va pia aw uh. Puithiam in lo zoh seh, puithiam hnenah va pia aw uh," ti kha thu a pe. Bible in hitin a ti, Luk bung 17 cang 14nak ah, "An feh laifang ahcun an dam ṭheh," a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Aw le ti men kha si lo. Jesuh in puithiam hnenah va pia aw uh ti kha a ti ih a thupek kha an thei ih lamzin ih an feh rero lai ah khan an dam thluh a si. Na taksa damnak hrangah Pathian thu hi a tling. Na thinlung damnak ding hrang khalah Pathian thu hi a tling. Na thlarau damnak dingah, na pumpi damnak dingah hin Pathian thu hi a tling ih, curuangah Pathian thu na theihmi kha a tak rori in sual a ṭha lo ti Baibal in a lo theihter. Na hrial mei. Mi relsiat a ṭha lo ti na thei, na hrial mei. Mi iksik a ṭha lo ti Baibal in lo sim, na hrial mei. Khat le khat duhdawt tuk ding ti na thei, min an duhdawt aw lo hmanh nang cun na duhdawt mei. Mi thleidan a ṭha lo ti Baibal in simmi na thei, mi na thleidan duh lo. Nang cun lungput thiang tein na theih cin kha Pathian thu na thlun ih, cutawkah cun na pumpak na innsungsang ah damnak Pathian rak lo pe a si. Pathian thu na theihmi kha kan theihmi tla tam thawkhat pam ho khaw. Asinain voi tampi cu kan theihmi hi thlun kan tum nawn lo a bang. Curuangah a si kan dam lo, curuangah a si kan nat. Taksa ih na khal kan um, thinlung lam khalah ngaiten ti le thinlung lamah hin na ding hi kan si lo ho khaw. Na thinlung a na, mi huatnak, mi mitkemnak, mi ngaih lo na neih si len Pathian thu na thlun lo. Jesuh in ziangtin ha ti, keimah in ka lo duhdawt vekin pakhat le pakhat duhdawt aw uh. Mi pakhat huat na neih cun na duhdawt lo tinak kha si mei. Pathian thupek na thlun lo, ka thlun lo tinak kha si cu. Curuangah zumtu pakhat dinhmun in thinnatnak, thinbangnak timi hi nei ding kan si lo. Nain hitin ka rel duh. Kan hril lomi siatnak pakhatkhat in in run nuai tla cu si thei e, amah lawngte cu. Cumi si lo, kanmah in zumtu maw mi pakhatkhat va ngaih lo ti vek ih thinlung ih natnak kan neih tla hi cu Pathian thu kan thlun lo ruangah a si. Pathian thu thlunnak ah damnak a um. Na pumpak ah, na innsungsang ah. A pathumnak ah, Pathian thu na thlun le vete in ziang si, na thlacamnak Pathian a lo theihsak. Pathian thu na thlun duh lo, Pathian thu na um duh lo ahcun thlacam mengmang khal awla Pathian a lo let duh lo. Fanu sual, fapa sual, pa ih thusim ngai lo vek ah na cang. Baibal kan von zoh a si len, Johan bung 15 cang 7 in cang 10, keimah ih sungah nan um ih, ka thu hi nan sungih a um ve ahcun kha, kan sungih Pathian thu um timi umzia cu Pathian thu thlun tinak ho khaw, Pathian thu nunpi tinak ho khaw, kan nunnak ah Pathian thu in hmunhma a khuar, ram a la tinak ho khaw. Nan duhmi pohpoh nan dil tikah nan ngah ding a ti. Nan ṭulmi hman a ti lo. Pathian thu in a nung a si ah hin cun na duhmi na dil hmanah Pathian a lo theihsak. Pathian sunglawi sin ko seh. A mak ho khaw. Ziangahtile Pathian thu sungin a um ruangah na duhmi khal kha Pathian ih duh zawng a si, a dikmi a si. A thupi tuk aw. Cucu a run rel peh vivo ih rah tampi nan rahnak hin ka Pa ih sunlawinak nan langter ih cuticun ka dungthluntu nan sinak kha min an thei ding a si. Ka Pa ih i duhdawt vekin nannih khal ka lo duhdawt ve. Ka duhdawtnak sungah um ringring uh. Ka duhdawtnak sungah um ringring uh a timi cu ṭongkam dangin kan rel a si len a thuthlun kha relnak a si. Ziangtin cutin kan ti thei, cang 10nak ah ka Pa ih thukham ka thlun ih cuti, ka thlun ih cuticun amah ih duhdawtnak sungah ka um a ti. Jesuh in ka Pa ih thupek, ka Pa ih thukam ka thlun ih ka Pa ih duhdawtnak sungah ka um. Jesuh in keimah ih sungah ka duhdawtnak sungah um ringring uh a ti tikah hin ka thu thlun in ka thu sungah nung uh, ke kar uh a tinak a si. Ka thukham nan thlun a si ah hin cun ka duhdawtnak sungah nan um ve ding a ti si. Ka duhdawtnak sungah timi ahcun ka lo ngaihsaknak sungah, ka lo siherhnak sungah, ka lo tuamhlawmnak sungah, ka lo thluasuah, ka lo khaisan theinak hmunah nan um a tinak si. Thupi tuk. Johan kuat khatnak bung 3, 22, 23 khalah a hnen ihsin kan dilmi pohpoh kan ngah a ti lala. Kha kan dilmi pohpoh kan ngah. Ziangahtile a thupekmi kan thlun ih a lungawimi kan tuah ruangah a si. Pathian thuthlun kan dilmi kan thlacam khal hi Pathian ah hmual a nei si. A netnak ah Pathian thuthlun ih ruangih thluasuahnak kan comi a palinak le netnak ah mualphonak lak ih ta runsuahnak si. A thu kan thlun tikah kan cangsual, kan mualpho zik tik khalah hin Bawipa Pathian hi kan ai ah a rak dingsuak ṭheu si. Pathian sunglawi sin ko seh. Bawipa in in rak hupphen ṭheu a si. Kan zeilonak ah, kan thil hngilh hmannak ah, kan mualphonak dingah hin kan nunnak ah Bawipa hi a thu kan thlun tikah a rung hlor ṭheu a si. Ka duh tuk lawmmam himi hi. Khuitawk ah kan hmu ti si len, Johan bung 2 thu ah Kana mopuai ah khan Jesuh ih nu Mary in ziangtin ha ti, a lo simmi pohpoh tuah uh a ti kha. Jesuh ih thu a thei cia, a lo simmi pohpoh tuah uh. An mualpho zik thlang, mopuai zawhtu le an tam, grep a cem thlang. Asinain Jesuh ih a fialmi pohpoh an tuah le vete cun mualphonak lak ih ta Pathian in khatawk a run suak a si. Na innsungsang khal ralrin ding, minung lamdan ah kan ralring cawk lo. Fimkhur ding kan fimkhur cawk lo, Pathian tel lo hin. Nain a thu thlun tein kan nung a si len, Bawipa Pathian in kan mualphonak ding hmunah hin a zaangfahnak hi a run langter ṭheu a si. Ruangah ka thu ka run khaikhawm ding. Pathian thulunnak hin kan nunnak ah Pathian ih tumtahmi, Pathian ih saduhthah, Pathian ih malsawmnak tamtak kan rel lomi khal a run thlen thei ruangah, hitiin rundamnak hi cu thulunnak khal ih kan lak theimi si lo. Minung lam ih kan tuah ṭuannak in rundamnak hi kan ngah thei lo. Pathian ih zaangfahnak ih in tuahsakmi zumnak lawngin kan ngah thei. Asinain nitin kan nunnak ih Pathian khaisannak, Pathian malsawmnak, Pathian humhimnak, Pathian ih ngaihsaknak pawl hi cu a thu a thluntu nangmah le keimah lawngin kan ngah thei si. Curuangah cumi cu thil dang a si. Ka khaikhawmnak ah hin Daan Peksalnak bung 28 hi ka run siar ding ih, Baibal cang kan ṭhum awknak thaw khan a pehpar aw cia a si. Pathian thu a thei ih a thlun taktaktu pawl kha mi thluasuak an si a ti. Ih Daan Peksalnak bung 28 khi a khawng sin kan zoh tikah a thluntu hrangih thluasuah tiin a um. Israel faate lakah khan a thlun lotu hrangih thluasuah tiammi si lo himi. Nang le kei hrang khalah khan cuvek cekci in Pathian thu kan thlun lawnglawng ah hin danglam hleice in Pathian thluasuahnak kha kan parah um ve ding. Ka run siar ding. Tuihsun ih ka lo pekmi thukham pawl hi fel tein nan thlun ih Bawipa nan Pathian thu nan ngai a si ahcun leitlun ih miphun hmuahhmuah hnakin hmun sang deuh ah a lo ret ding. Bawipa nan Pathian ih thu ngai uhla hi thluasuahnak a phunphun hi nan co ding. Tampi a um nain parukte ka run siar zuat zo ding. A pakhatnak ah nan khua le nan ram pawl thluasuah ka pe ding. A pahnihnak ah Bawipa in fanu fapa rawl a phunphun le caw le tuurual pawl thluasuah a lo pe ding. Thulunnak a hmaisa ringring, thulungtu ih hnen ih Pathian thutiam. A pathumnak ah Bawipa in na bawm le na kheng tla thluasuah a pe ding. Tui kan ni dinhmun cun kan par hrawng tla si kei cu, fangkhat nawi lawnglawng si loin a sah deuh pawl tla um ding tinak si kei cu. A palinak ah Bawipa in na ṭuan na hawlnak kipah mal a lo sawm ding. Na ṭuan na thammi thil fate si khalle Pathian in thluasuah a lo vur ding tinak si. Panganak ah a lo dotu na ral pawl cu Bawipa in a lo nehsak ding. Hmun khat ih an lo nor hmanah hmun sarih in an tlan ding. Pathian sunglawi sin ko seh. Na hlawhtling ding. Ziangah maw Bawipa in a lo dinpi? A netnak ahcun Bawipa in na hnaṭuannak cu a thluasuah ding ih na cuam pawl cu rawl an khat ṭheh ding. Na cuam pawl cu rawl an khat ṭheh ding. Curuangah duhdawtmi u le nau, tuihsun ni ah Pathian thuthlun hi a hril ih kan hril dingmi si. Minung lamdan ah mi in a ti kherkher tuk aw, a hawi zawng lo tuk aw, tiin Pathian thuthlun hi thil ṭha ih a lang lo caan le mi hmuhsual tuar a ṭul caan tla um men ding. Asinain zumtu hmaisa pawl khan harsatnak khal Pathian lungawinak ding a si ahcun an rak hril ih Pathian thulun kha an rak hril ih Pathian thulung dingin an nunnak an timtuah tikah hin Pathian in cutiin an phu lo thluasuah malsawmnak a pe ve. Kan pumpak, kan innsungsang, kan kawhhran in kan ṭulsammi thluasuah phunkim kan don theinak dingah cun lamzin pakhatte lawng kan ṭul. Cucu ziang ha? Pathian thuthlun a si. Cui Pathian thuthlun dingin kan thinlung tharthawh sal a si ti hi tuihsun hi ka lo sawm duhmi si. Pathian in kan zate hrangah thu thluasuah in peksak hram seh. Lungawi.